Bia kä mal kä Nuer Tube. Welcome to Nuer Tube. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ Learn English and Thok Naath. Bi kɔn present tense kɛnɛ past tense kɛ future tense ban lotdiɛn ban jɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ. Kɛ riet ti ti canɛ gɔr gua̱a̱th mɛn. Ti̱ti̱ cualkɛ kɛ verb of action, kɛ verb ni kɛn ti̱ti̱. Ala kä present go ɛ verb, went ɛ verb, duundɛ ɣöö present ruacɛ kɛ mi ci teti, mi ruacɛ kɛ ɛn tɛm ruac kɔnɛ. Past mi ci duɔth diɔ̱k, future mi ci wä nhiam. Banɛ cu ruac thi̱n ɛ gɔaa. Go, you know, go̱o̱rɛ jɛn ɔ. Liɛpä kɔ bä jɛ nyuak yɛ kɛl. Okay, go gua̱a̱th mɛ mi ruac kɛ kui̱dɛ kä go. Dee kɔn a jek kɛn ɔ ruacɛ kɛ ta̱a̱ mɛ, like, cärɛ mi jiök raan ni wä wer. You know, mi jiök raan wer kiɛ jiök jɛn ɔ ji̱n wer dee jiök i̱ go. Nɔmɔ ni ɛ go. Mi go̱o̱ri jɛ ɛ go. Went jɛn ɛ past tense, ɛ duŋ go kä. Go ɛ present. Went ɛ past. Will go ɛ future. Mi jiök raan ɛn ɣöö bä wä. I will go. Bä wä. Went cɛ wä. Go bä wä. Kiɛ jiök raan wer. Go wer. Went cɛ wä. Will go bä wä. Nɔ. Gua̱a̱th rɔ̱diɛn ɛmɛ ti kɔn kɛ come. Come ɛ present. Came ɛ past. Will come ɛ future. Canɛ luɔtdiɛn mɛn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Mi jiök raan i̱ come kɛ Thok Naath bi jiök i̱ ber. Mi jiök raan inɔ came ɛ cɛ ben. Cɛ ben kɛ ɣöö mi ci wä ɛ past tense. Come ɛ ber ɛn tämɛ. Will come bɛ wä ɛ future. Bring, brought, will bring. Bring no̱o̱niɛ, brought cɛ no̱o̱ŋ, will bring bɛ no̱o̱ŋ. Diɛw jɛ cia dɛm mi tɔt cia jɛ ŋa̱c ɛ tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä. Feel, felt. Felt, felt, will feel. Feel ɛmɛ mi ci jek kɛ lɔcdu, jekä jɛ ɛn tämɛ, jekä jɛ. Feel cä jɛ jek. Will feel bä jɛ jek. Ala ɛ mi jeki kɛ lɔcdu ta̱a̱ daanɛ jeki duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ tɛth ni lɔcdu, dɔ̱ŋ jiɛth ni lɔcdu, ta̱a̱ jeki kɛ lɔcdu jɛ jɛn tekɛ nɛ mini. Ala feel jɛn ɛ present, felt tämɛ ɛ past, will feel ɛ future. Catch, caught, will catch. Break, broke, will break. See, saw, will see. Look, looked, will look. Work, worked, will work. Play, played, will play. Love, loved. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Love, loved, will love. Eat, ate, will eat. Like, liked, will like. Kɛnɛ ti dääkdiɛn ɛ present kɛnɛ past kɛ future. Mɛn go̱o̱rɛ bi remember kiɛ mɛn di̱t jɛ lo̱ŋ ɔ dee ria tim ni cäŋ nɔ bi ŋa̱c inɛnɛ. Present ruacɛ kɛ mi ruac kɔn ɛn tɛm, ruacɛ kɛ ɛn tɛ. Went ruacɛ kɛ mi ci duɔth jɔk. Future ruacɛ kɛ mi ŋuɔ̱n nhiam kɛ Thok Naath. Present ruacɛ kɛ tɛ. Past ruacɛ kɛ mi ci duɔth jɔk. Future ruacɛ kɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. A jɛn ɛn go̱o̱rä dee tiɛm kɔn, kɔn itin kɔn nhɔk a jɛn ɣöö dee kɔn learn. Please subscribe to my YouTube channel and do not forget to click the notification for more video. Bia tɛm mal.